fayastarji inda musibatihi thumma qala auti panthawi yoti walankhula mawu amene wawa onena kuti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kenako ndikuzapemphaso dua kwa Allah tabaraka wa ta'ala dua yonena kuti assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihil karim wa ba'd fa'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحبه وبارك وسلم صلاة سلامنا عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله شان بالله تمميكي الله تبارك وتعالى mwini chilengedwe chonse kenako timfunira zabwino mtumiki wathu omaliza Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam akubanja kwake masahaba ake ndi ena onse amene akumutsatira iye kufikana pa tsiku la chiweruzo inshallah. Abale yangu limekezeka kwina kulikonse kumene mukutionera pano pa Akhir Zaman TV. Monga mmene tikudziwira kunena kuti timakhala tikukumbusana tikugawana maulaliko osiyana-siyana okhuza ukulu wa Allah subhanahu wa ta'ala komanso mtumiki wake omaliza Muhammadin sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Kotelo lelo lino ndiloleni ndikupatseni ndithu mawu amene amamthandiza kapolo wa Allah subhanahu wa ta'ala zabwino zimene amapeza kapolo wa Allah subhanahu wa ta'ala pambuyo pakunena mawu okuti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah tabaraka wa ta'ala akufotokoza mbuku lake loyera la Qur'an kunena kuti walanabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wabashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ini ndime yochoka mbuku loyera la Qur'an mbuku la Allah subhanahu wa ta'ala min Allah tabaraka wa ta'ala akufotokoza kunena kuti jani walanabluwannakum kutanthauza kunena kuti ndithu ifeyo tizakuyesani. Uyu ndi Allah subhanahu wa ta'ala akuwauza akapolo wake kunena kuti walanabluwannakum bishay'in tizakuyesani nuyo ndi china chake ndi chinthu china chake minal khawfi wal ju'i kuchokera mantha komanso njala wa naqsim minal amwali wal anfusi wath thamarat komanso kuchepekera kwa jani kwa chuma wa naqsim minal amwali wal anfusi komanso kupunguka kwa mizimu ena akatisiya amene ajonse aja amakhala mayesero ochoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala wath thamarat komanso kuchepekera kwa jani kwa mbewu zimene talima mminda yathu. Pa verse imene ya Allah subhanahu wa ta'ala tukuphunzirapo zinthu zochuluka kwambiri. Allah tabaraka wa ta'ala watiphunzitsa pamene papa zinthu zochuluka kwambiri. Chinthu choyambira Allah tabaraka wa ta'ala chimene akutiphunzitsa mu ndime imeneyi akuti Allah tabaraka wa ta'ala amakhala kuwayesa akapolo wake mu zinthu zosiyana-siyana ngati zina mwa izo ndizo zafotokozedwa mu ndime imene ya Allah tabaraka wa ta'ala ngati mwatchulidwa mantha kunena kuti Allah tabaraka wa ta'ala amamuyesa kapolo wake pokupanga mtima wake kukhala oopa china chake amene aja amakhala mayesero ndithu ochoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Komanso akuti njala panthawi imene kapolo wa Allah tabaraka wa ta'ala akuvutika ndi njala mwina akusowa chakudya kumene akusowa bread slice ya bread yenini imene janso amene ajaso amakhala mayesero ochoka kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Panthawi imene kapolo wa Allah subhanahu wa ta'ala wamwalira amene ajanso amakhala mayesero kwa anthu amene atsala ma family members amuntu amene amwalira uja amakhala mayesero kwa anthu amene ajawo. Komanso panthawi imene kapolo wa Allah tabaraka wa ta'ala watenga mbewu yake kaya chimanga kaya chinangwa kaya chiyani mbewu ina iliyonse kukathira kumunda mbewu ija ndi kusatuluka molingana ndi mmene iye uja amayembekezera
amene ajanso amakhala mayesero ochoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye onsewa amakhala mayesero ochoka kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Ndiyeno kumapeto kwa ndime imeneyi Allah tabaraka wa ta'ala akufotokoza kunena kuti chani, wabashiri sabirin, kumuuza mtumiki Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam kunena kuti auza akapolo anga nkhani yabwino. Wabashir as-sabirin, auze akapolo angao nkhani yabwino. Kodi nanga akati as-sabirin, anthu amenewa ndi atiwo. Wabashiri sabirin, auze anthu opilirawo. Wabashiri sabirin, auze nkhani yabwino anthu amene ali opilira pa nthawi imene mavuto awadzera, kaya analima mbewu zawo koma sanakolole komano amakhala anthu opilira, kaya aluza mmodzi mwa iwo kupita kumanda watengedwa ndi Allah tabaraka wa ta'ala komano amakhala anthu opilira. Ndiye akuti wabashiri sabirin, auze nkhani yabwino anthu amene ali opilira. Kodi nanga anthu opilira amene wabalanga olemegezeka mu dini imene ya Allah subhanahu wa ta'ala ndi atiyo. Ndiye Allah tabaraka wa ta'ala akufotokozanso mu ndime yotsatira yake kunena kuti alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Anthu opilira amenewa Allah tabaraka wa ta'ala akuwafotokoza kunena kuti ndi anthu amene amati vuto likawagwera iwo aja akuti palibe china chilichonse chimene amapanga kupatula kulankhula maonena kuti chani, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kunena kuti ndithudi kwa Allah tabaraka wa ta'ala ndiko tinachokera, komanso kwa Allah tabaraka wa ta'ala ndiko komwe tizabwerere. Awa ndi anthu amene amatchedwa kuti anthu opilira. Suwina aliyense amene angatchedwe opilira ngati vuto lamugwera munthu uja ndi kusalankhula maonena kuti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kunena kuti ndithudi tinachokera kwa Allah tabaraka wa ta'ala, komanso kwa Allah tabaraka wa ta'ala ndi komwe tizabwerere. Kusonyeza kuti munthu azikhala ovomereza pa chikonzero chimene Allah tabaraka wa ta'ala wachikonza, pa chikonzero chimene Allah tabaraka wa ta'ala wachiyika, wachipanga. Kapolo wa Allah tabaraka wa ta'ala akhale munthu ovomereza chikonzero china chilichonse chimene Allah tabaraka wa ta'ala wachiyika. Polankhula mawu amenewa wanena kuti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ndiyeno pakadali pano tatiyeni tione kuti kodi mawu amenewa wanena kuti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un amabweretsa zabwino zanji pa nthawi imene kapolo wa Allah tabaraka wa ta'ala wawalankhula mawu amenewawa. Kapolo wa Allah tabaraka wa ta'ala akawanena mawu amenewawa pambuyo pakuti waluza china chake, ndi zabwino zanji zimene amabweretsa mawu amenewa. Tatiyeni tipite ku hadithi imene inalandiridwa ndi Imam Ahmad ibn Hanbal, may Allah be pleased with him, amene akufotokoza kunena kuti Ummu Salima ndi mmodzi mwa azikazi mtumiki Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam. Akulankhula anapanga narrate, anayilandira hadithi kapena anafotokoza hadithi kunena kuti pa nthawi imene Abu Salama anali mwamuna wa Ummu Salama, pa nthawi imene Ummu Salama asanakwatira ndi mtumiki Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam, anayamba atakwatira napo ndi Abu Salama ndi bambo As-Salama. Ndiye Ummu Salama akufotokoza kunena kuti pa nthawi imene Abu Salama anabwerera pa nthawi yakuti anali ndi mtumiki Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam, ananena kuti, analankhula kuti ndinamuva mtumiki sallallahu ta'ala alayhi wasallam kapena ndidamuva mtumiki Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam akulankhula mawu ena ake amene anandisangalatsa ineyo. Ndiyeno mawu ake anali otani? Mtumiki Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wasallam akuti analankhula mawu onena kuti la yusibu ahadan min almuslimina musibatun fayastarji' inda musibatihi, akuti palibe kapolo wa Allah subhanahu wa ta'ala kuchokera mu akapolo a Allah tabaraka wa ta'ala, palibe ngakhale kapolo mmodzi yekha wa Allah subhanahu wa ta'ala amene amati mavuto akamugwera fayastarji' yeuja ndikulankhula mawu a istirja' kapena kunena kuti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Komano mawu amenewa azalankhulidwe mu nthawi yakuti mavuto amugwera. Fayastarji'
inda musibatihi thumma qala, akuti panthawi yoti walankhula mawu amene wawa onena kuti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kenaku ndikudzapemphanso dua kwa Allah tabaraka wa ta'ala, dua yonena kuti Allahumma ajrini fi musibati, o Allah ndilipireni ineyo muchomwe ndaluza, o Allah ndilipireni muchimene ndaluzachi, wa akhlif li khairan minha, ndipo chisintheni kapena ndipatseni chabwino choposa chimene ndaluzachi, illa fa'ala dhalika bihi, akuti kungopatula kunena kuti Allah tabaraka wa ta'ala amapangadi exactly ngati pempho limene kapolo wake wamupempha. Ndiyeno Ummu Salama akufotokoza kunena kuti chani, ndiyeno ndinawasunga mawu amene wawa, akuti mawu amene wawa one kuti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, anawasunga pa nthawi imene anauzidwa ndi Abu Salama kuti namuva mtumiki sallallahu alaihi wasallam akulankhula mawu akuti. Ndiyeno Ummu Salama atauzidwa mawu amenewa oti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, akuti anawasunga. Ndiyeno tsopano akufotokoza kunena kuti chani, pa nthawi imene Abu Salama adamwalira, akuti Ummu Salama anazawanena mawu aja tsopano, mawu a istirjaa, kapena kunena kuti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sanaonetse kudandaula kwambiri, komano kupatula kunena kuti analankhula mawu amene wawo kunena kuti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kotelo atalankhula mawu amenewa anampempha Allah tabaraka wa ta'ala kuti o Allah ndibwezeretsereni chimene ndaluzachi. Ona anampempha Allah tabaraka wa ta'ala, anapanga dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuti ambwezeretsere chimene waluza, komanso ampase chabwino kuposa chimene waluza. Ndiyeno posakhalitsa nyengo kapena kuti nthawi imene munthu waferedwa kapena kuti munthu amene wasiyidwa banja itatha tsopano, Ummu Salama akufotokoza kunena kuti mtumiki Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama anapempha chilolezo chofuna kumuona iyeyo, anapempha chilolezo chofuna kumuona Ummu Salama. Ndiyeno akufotokoza kunena kuti chani, komano mu nthawi imeneyi nkuti khungu la Ummu Salama linali likuchoka kutsikana kwake. Ndiyeno akufotokozanso kunena kuti anamuloleza mtumiki Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, atapempha chilolezo mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salama sanachitire mwina, komano anamuloleza mtumiki Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ndiyeno mtumiki Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam anamfusa Ummu Salama zokhuza banja kuti amukwatire. Ndiye Ummu Salama mawu amene anamuyankha mtumiki Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam analionena kuti o mtumiki wa Allah tabaraka wa ta'ala, sizoti sindikukufuna ayi, sindikupanga izi chifukwa choti sindikukufuna ayi, komano ndine wa jealous kwambiri. Ummu Salama kumuuza mtumiki Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam kunena kuti sizoti sindikukufuna, komano ndine wa jealous kwambiri, ndipo ndikuchita manyazi kuti mwina ukhoza kuona makhalidwe ena ake olakwika mwa ineyo amene angapangise Allah tabaraka wa ta'ala kuti akandipatse chilango pa tsiku la kiyama, komanso ndine wankulu kwambiri, komanso ndili ndi ana. Kotero mtumiki Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama anamuuza Ummu Salama kunena kuti amma ma dhakarti min alghayra fasawfa yudhhibuha Allah, zikakhala mbali ngati za majelas amene wawafotokoza oyo Ummu Salama, Allah tabaraka wa ta'ala azakuchotsera. Kutanthauza kuti Allah tabaraka wa ta'ala azawusintha mtima wako posakhala mtima wa jealous. Ndipo zikakhala mbali ngati ya kukula kwako, nanenso ndadutsamo munyengo zimenezi. Ndipo ikakhala mbali yoti iwo ndi ana, ndiye mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafotokoza kunena kuti chani, ana ako ndi ana anga. Ndiyeno Ummu Salama akufotokoza tsopano kumapeto kwake kunena kuti basi anamuvomereza mtumiki Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam kumkwatira iyeyo Ummu Salama. Ndiyeno kumapeto kwake anazafotokoza kunena kuti Allah tabaraka wa ta'ala anandipasa chinthu chabwino
choposa chimene ndinali nacho. Tisayiwale kunena kuti tafotokoza kale kunena kuti Ummu Salama asanakwatiwane ndi Mtumiki Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama anayamba wakwatiwanapo ndi Abu Salama. Ndiyeno pamene pakufotokoza kunena kuti Allah tabaraka wa ta'ala anampasa Ummu Salama munthu wabwino kuposa munthu amene anali naye poyambilira. Sizikutanthauza kunena kuti Abu Salama sanali wabwino, komano anapatsidwa munthu wabwino kwambiri kuposa Abu Salama. Kutanthauza kuti Mtumiki Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam monga mmene tikudziwira tonse kunena kuti ndi sitingayelekeze ndi wina aliyense kumbali ya makhalidwe, maonekedwe, china chilichonse pa Mtumiki Muhammad sallallahu alaihi wasallam sitingayelekeze ndi chilengedwe cha Allah tabaraka wa ta'ala. Kotero Ummu Salama anadalitsika ndithu ndi Mtumiki Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam pambuyo ponena kuti ataluza Abu Salama atamwalira. Ummu Salama analankhula maone kuti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kotero abalanga olemekezeka tatiyeni tiziwasunga mawu amenewa, kaya china chake chatitayika tiyeni tisawasiye mawu amenewa kuwalankhula kunena kuti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ndipo Allah tabaraka wa ta'ala azatipasa chinthu chabwino kwambiri kuposa chimene chatitayika chija. Chimodzimodzinso ngati taluza munthu wina wake, kaya taluza mwana amene timamkonda kwambiri, Allah tabaraka wa ta'ala azapanga ndithu kuthekera, azapanga njira ina yake yakuti atidalitse ndithu ndi mwananso amene tingamankonde kwambiri kuposa amene timankonda poyamba uja. Chimodzimodzinso ngati munthu uli pa banja, kaya mwamuna kaya ndiwe mkazi, ndipo banja lija wasiyidwa, kaya wapasidwa divorce, wasiyidwa banja lija, usadandaule kwambiri, chase inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ungolankhula mawu amene wawa wanena kuti ndithudi kwa Allah tabaraka wa ta'ala ndiko tidachokera, komanso kwa Allah tabaraka wa ta'ala ndiko tizabwerere. Ndipo uzaona marizati achani amawu amene ungalankhule wanena kuti inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah tabaraka wa ta'ala azakhala akukubwezeretsera iwe chinthu chabwino kuposa chinthu chimene unali nacho poyamba. Timpempha Allah tabaraka wa ta'ala kuti awapange mawu amenewa kukhazikika ndithu m'mitima mwathu. Timpempha Allah tabaraka wa ta'ala kuti panga ife tonse kukhala anthu ochulukitsa kupanga madua, kumpempha Allah tabaraka wa ta'ala pa china chilichonse chimene tingachifune. Timpempha Allah tabaraka wa ta'ala atidalitse ife Asilamu tonse. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.